Le pregunté al tiempo por qué se va tan rápido y me contestó pa' que valores lo vivido, que abraces fuerte a tu familia y a los tuyos, que la hora es oro y el mañana es indeciso. Le pregunté al tiempo por qué corre deprisa y me respondió pa' que nunca se te olvide que lo que amas hoy mañana no es seguro. Aprecia tu camino porque el tiempo no revive. A veces voy recio, a veces voy dolido. La vida me enseñó que nada está perdido. Cicatrices tengo, pero estoy